Meelis Rooba 1-3 kaotus Levadialt, et milline on esimene mulje? No kahju, ütleme, et esimene poolega oli minusti mängus sees, aga no, selles mängus ütleme, et sai otsustavaks ikkagi teise poole esimesed 10 minutit, et Levadia tuli nagu suurema nagu suurte jõududega peale ja me ei olnud nagu kuidagi valmis selleks, et tahtsime nagu kergelt mängu saada sisse, aga see ütleme tänas mängus sai otsustavaks. Kuidas ründetegevusega rahul jäid, et kas tekitasime piisavalt momente? No ütleme, et ega Levadia on kaitses hea, et nüüd on lastunud tal vähe väravaid lüüa, et ütleme, teise poole algul ka varendel oli samamoodi, ütleme, et kohe oli hea võimalus napilt teises postist mööda, nii et võimalusi nagu oli, et ega Levadia vastu ei saa olla, ütleme, 10 võimalust, et 4-5 võimalust ja sealt tuleb ära lüüa, et ühe lõi mõnneks ära, nii et no, aga tänas jah, lasime endal 3 vastu lüüa ja tulebki kaotus vastu võtta. Mis see oli, mis sa vaheajal meestele ütlesid, et mida teisel poolel teistmoodi teha? No ma ütlesingi tegelikult, et teisel poolel on vaja nagu korralikult alustada kohe, et olla nagu mängus sees, aga no eks ta on raskes, et teise poole algused on alati niimoodi, et oled väsinud ka ja seal on vaja sundida ennast kohe, et käima saada. Ja sai meil täna 2 meest vigastada, et Ervin Kõll ja Mait Nõmme, et oskud öelda, kuidas nende olukord on? Usun, et ei ole hullu väga, et Ervin, noh, ütleme, et võib-olla paar õmblust ja saab korda, et ega see ei olnud nagu, ütleme, jalatrauma, et sai näku, nii et usun, et on olemas ja Mait, noh, Mait ma usun ka, et on midagi väga nagu katastroofilist ei ole. Et siin viimasel ajal on nüüd päris raske periood olnud, kus on palju mänge ja täna pingil võib-olla väga palju seda püssirohtu ei olnud, et mõned mehed on hetkel puudu, et oskad täpselt öelda, kas seis natuke paraneb, et täna Leimani ei olnud, Tikenbergi ei olnud, et just ründeliinis, et täna võib-olla ei olnud nii palju seda rohtu võtta. No jah, aga ütleme, et noh, meil on olemas, et noh, Jaan ja Mägi ja Timo kõik tulid ju reisilt tegelikult, et nad olid ikkagi väsinud, et ega midagi teha, eks nad nüüd paar päeva kosuvad ja vaatame edasi. Reedel on juba Narvas. Selge, aitäh! Aitäh!